Вайн лело хала а доцуш, пайдехь хӀуманаш дуккха а жайнашкахь, хӀара шуьга пайда эцийта ас лело дуккха а ю. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. Дийнахь 100, дукха ма лаьцна. ХӀора дийнахь и 100 олуш волу стаг, цунна хӀун хир ду аьлча, каш самукъане хир ду цунна, кашахь гӀайгӀа хир яц цунна. Къела дӀа а ер ю цунах. БархӀе ялсаманен некъ дӀа а елина, ялсамане а гӀур ву и пайда гина-кх суна оцу дашах. 100 аьлча, дийнахь цкъа шен луучу хенахь. Иштта пайда ду аьлча. Ла илаха, кхин Дела вац, иллаллаху, хьо АллахӀ цӀе йолуш волу цхьа Дела воцург, ал-Малику, хьо паччахь а волуш, айхьа мел кхоьллинчу халкъа тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь бакъонца хьо волуш, Маликул хьакъул мубин, билггал бакъ волуш волу хьо Дела, айхьа мел кхоьллинчу хӀуманна тӀехь хьо цхьаъ волуш, паччахь а волуш волу хьо Дела, цхьаъ хилар, и чӀагӀдеш ду-кх иза. Маликул хьакъул.